Bismillahirrahmanirrahim. Dan telah turun karano panulakan bagi kato Yahudi, takalo telah manjadikan oleh Allah kan masal dengan lalek pado katonyo Allah, "Wa iyaslubhumuz zubabu syai'a wal ankabut." Pado katonyo Allah, "Kamasalil ankabuti." Apokoh yang telah mandaki oleh Allah dengan manyabuikkan ini parakaro-parakaro yang kurang, yang turun, "Innallaha la yastahyi ilaih." Bahwa sasungguahnyo Allah, bala sasungguahnyo indak malu iyo Allah, bahwa manjadikan iyo Allah, artinyo manjadikan iyo Allah kan masal maf'ul yang partamo, ma nakirah lagi mausufah dengan barang sasudahnyo ma ka maf'ul nan kaduo. Aratinyo mano masal ko yang ado iyonyo masal atau zaidah bagi mantakiti yang kurang. Mangko baramulo barang sasudahnyo ma bala baramulo maf'ul nan kaduo akan ba'udah mufrad ba'ud. Dan baramulo iyonyo ba'ud bala baramulo sakaciak-kaciak nyamuak. Mangko barang pado tarkatenyo nan kaciak, aratinyo labiah basar daripadonyo nan kaciak, aratinyo bana indak maninggakan iyo Allah akan manyatonyo nan kaciak, karano barang padonyo nan kaciak daripado hikmah-hikmah. Mangko adapun orang-orang yang telah bariman, mereka itu bala adapun mangko mangatahui mereka itu bahwa sasungguahnyo masal, aratinyo masal, bala sasungguahnyo hak yang tatap lagi tarjatuah pado tampek tarjatuahnyo nan hak daripado Tuhan mereka itu. Dan adapun orang-orang yang telah kafir mereka itu, bala adapun mangko bakato mereka itu, apokoh allazi yang telah mandaki oleh Allah dengan ini nisbah masal ka tamyiz, aratinyo dengan ini masal, dan baramulo ma bala baramulo istifham ingkar ka mubtada, dan baramulo za dengan makna allazi dengan silatnyo allazi ka kabarnyo mubtada. Aratinyo mano paedah ko padonyo masal, bakato Allah Ta'ala pado jawab mereka itu, katonyo Allah. Manyasekkan iyonyo Allah dengan iyonyo tu masal, aratinyo dengan ini masal akan kabanyakan daripado nan hak, karano kufur mereka itu dengan iyo masal. Dan manunjuki Allah dengan iyo masal akan kabanyakan, aratinyo daripado urang mukmin mereka itu, karano mambanarkan mereka itu dengan iyo masal. Dan indak manyasekkan iyonyo Allah dengan iyo masal illa mangkalahi akan urang fasiak mereka itu. Sianyo urang nan fasiak tu, iyolah urang yang kalua mereka itu daripado mantaatinyo Allah. Allazina, yang orang-orang Kanaan yang mambinasokan mereka itu akan janjian Allah, aratinyo barang yang telah manjanjikan iyo Allah akan iyo barang kapado mereka itu pado kitab-kitab. Nyatolah daripado bariman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripado sasudah satianyo janji, aratinyo takkidnyo janji ateh mereka itu. Dan mamutuih mereka itu akan barang yang telah manyuruah oleh Allah dengan iyo barang bahwa diparubuangkan urang kan iyo barang. Nyatolah daripado bariman dengan Nabi dan silaturahim dan lain damikian. Dan baramulo an bala baramulo badal daripado damir bihi. Dan babuek binaso mereka itu pado bumi dengan maksiat dan anggan daripado bariman. Baramulo mereka ini, aratinyo sial yang disipati urang mereka itu dengan barang yang telah disabuikkan urang akan iyo barang bala baramulo. Baramulo mereka itu bala baramulo urang yang sasek mereka itu, karano tampek jadi mereka itu kapado narako yang diabadikan ateh mereka itu. Bestapokoh kafir kamu, hai ahli Makkah, dengan Allah, padohal sungguah telah ado kamu baadonyo mati, aratinyo nutfah pado sulbi-sulbi, mangko maiduikkan iyonyo Allah akan kamu pado rahim-rahim dan dunia, dengan maniupkan roh pado kamu. Nan baramulo istifham ba'ala baramulo bagi ta'jib daripado kufur mereka itu, basarato badiri burhan atau bagi taubikh. Kamudian mamatikan yo Allah kan kamu, takalo sampai aja kamu, kamudian maiduikkan yo Allah kan kamu dengan babangkik, kamudian kapadonyo Allah, nan kapadonyo dikambalikan urang kamu, aratinyo dikambalikan urang kamu, takalo sampai sasudah babangkik. Mangko mambalasi Allah kan kamu dengan amalan-amalan kamu. Dan barkato yo Allah karano dalil ateh babangkik, takalo maingkari mereka itu akan iyo babangkik. Baramulo iyonyo Allah ba'ala baramulo allazi yang telah manjadikan iyo allazi bagi kamu akan barang pado bumi, aratinyo bumi dan barang padonyo bumi hal kaadaan sakalian. Karano bahwa nak maambiak manfaat kamu dengan iyo barang dan maambiak iktibar kamu. Kamudian istawa yo Allah sasudah manjadikan bumi, aratinyo manyingajo yo Allah kapado langik. Mangko manyamokan yo Allah kan kasamonyo baramulo damir ba'ala baramulo kambali yo damir kapado sama. Karano bahwa sasungguahnyo sama pado makna jamak, bala sungguahnyo maelo kapadonyo damir. Aratinyo manjadikan yo Allah kan iyo langik seperti barang pado ayat nan lain, faqadahun, akan tujuah babarapo langik. Dan baramulo iyonyo Allah dengan tiok-tiok sasuatu ba'ala baramulo Maha Mangatahui, nisbah mujamal dan mufassal. Mangko adokoh indak maambiak iktibar kamu, bahwa sasungguahnyo urang kuaso ateh manjadikan damikian pado mulo-mulo. Dan baramulo iyonyo damikian ba'ala baramulo labiah besar daripado kamu. Ba'ala sasungguahnyo kuaso yo urang kuaso ateh mangambalikan kamu. Dan ingeklah dek engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakatiko telah bakato oleh Tuhan engkau bagi malaikat, katonyo Tuhan, bahwa sasungguahnyo Aku ba'ala sasungguahnyo manjadikan pado bumi akan khalifah, aratinyo yang ka mangkhalifah iyo khalifah pado manaruskan hukum-hukum Aku padonyo bumi. Dan baramulo iyonyo khalifah ba'ala baramulo Adam alaihissalam. Bakato mereka itu, adokoh manjadikan engkau padonyo bumi akan urang yang ka babuek binaso yo urang padonyo bumi dengan maksiat, dan manumpahkan yo urang kan darah, aratinyo mangaliri yo urang kan yo darah dengan babunuah-bunuahan, seperti barang yang telah mamparbuek oleh Banu Jan, dan ado mereka itu ba'adonyo padonyo bumi. Mangko lamma takalo babuek binaso mereka itu, ba'ala takalo itu mautus oleh Allah ateh mereka itu akan malaikat. Mangko malau mereka itu akan mereka itu kapado pulau-pulau dan bukik-bukik. Pado hal baramulo kami, ba'ala baramulo tasabiah kami, hal kaadaan mamakai kami dengan mamuji Engkau. Aratinyo bakato kami, "Subhanallahi wa bihamdih." Dan mangiktikad sucikan kami bagi Engkau, aratinyo mangiktikad sucikan kami akan Engkau daripado barang yang indak layak iyo barang dengan Engkau. Mangko baramulo lam ba'ala baramulo zaidah, dan baramulo jumlah ba'ala baramulo hal. Aratinyo mangko baramulo kami ba'ala baramulo labiah berhak dengan manjadi khalifah. Bakato Allah Ta'ala, bahwa sasungguahnyo Aku ba'ala sasungguahnyo mangatahui Aku akan barang yang indak mangatahui kamu, daripado kamaslahatan pado mangkhalifahi Adam, dan bahwa sasungguahnyo anak cucunyo Adam ba'ala sasungguahnyo pado mereka itu nan padonyo urang patuah dan urang durako. Oleh sabab itu, mangko zahir oleh kaadilan antaro mereka itu. Mangko bakato mereka itu, sakali-kali indak manjadikan oleh Tuhan kami akan makhluk yang labiah mulia atehnyo Adam daripado kami, dan indak pulo nan labiah mangatahui, karano tadahulu kami baginyo Adam, dan maliek kami akan barang yang indak maliek iyo Adam akan iyo barang. Mangko manjadikan oleh Allah Ta'ala akan Adam daripado gulai-gulaian bumi, aratinyo wajahnyo bumi, dengan bahwa mangkabek iyo Allah daripadonyo bumi akan satu kabek, daripado sakalian warononyo bumi, dan dilebur urang akan iyo nan sakabek dangan aia yang babeda-beda, dan manyamokan iyo Allah akan iyonyo demikian akan iyonyo Adam, dan maniupkan iyonyo Allah padonyo Adam akan roh, mangko jadi Adam, jadinyo hewan yang barpanca indra sasudah bahwa ado iyo Adam baa adonyo baku. Dan mangajarkan iyo Allah akan Adam akan namo-namo, aratinyo namo-namo yang dinamoi sakaliannyo namo, hinggo mangkuak ketek dan mangkuak gadang, dan kentuk ketek dan kentuk gadang dan sanduak. Dengan bahwa manjatuahkan iyo Allah pado atinyo Adam akan ilmunyo nan tiok-tiok. Kamudian mandatangkan iyo Allah akan mereka itu, aratinyo yang dinamoi, dan padonyo summa aradahuma, nan padonyo mantaglibkan yang barakal ateh malaikat, mangko bakato iyo Allah bagi mereka itu karano mahinokan, "Kabakanlah dek kamu akan aku, aratinyo kabakanlah dek kamu akan aku dengan namo-namo mereka ini yang dinamoi. Jikok ado kamu, baadonyo urang bana kamu pado basungguahnyo aku, basungguahnyo indak manjadikan aku akan nan labiah tahu daripado kamu, atau bahwa sasungguahnyo kamu balah sungguahnyo labiah barhak dengan manjadi khalifah." Dan baramulo jawab syarat, balah baramulo manunjuakkan atehnyo jawab oleh barang sasabalunnyo syarat. Bakato mereka itu, "Subhanaka, Maha Suci Engkau akan saparono suci bagi Engkau daripado debatan ateh Engkau. Indak jenis ilmu bagi kami, malainkan lai barang yang telah maajarkan Engkau akan kami akan iyo barang. Bahwa sasungguahnyo Engkau, Engkau, takkid bagi Kau, baalah sasungguahnyo Maha Mangatahui lagi Maha Bijaksana." Allazi, yang indak kaluar oleh sasuatu pun daripado ilmunyo Allah dan hikmahnyo Allah. Bakato Allah Ta'ala, "Hai Adam, kabakanlah dek engkau akan mereka itu, aratinyo malaikat, dengan namo mereka itu, aratinyo yang dinamoi." Mangko manamokan iyo Adam akan tiok-tiok sasuatu dengan namonyo tiok-tiok, dan manyabuikkan iyo Adam akan hikmahnyo tiok-tiok, allati, yang dijadikan urang akan iyo tiok-tiok baginyo allati. Mangko lamma takalo mangabarkan iyo Adam akan mereka itu dengan namo-namo mereka itu, baalah takalo itu bakato Allah Ta'ala bagi mereka itu malaikat karano pancoco, "Adokoh indak bakato aku bagi kamu, basungguahnyo aku, basungguahnyo mangatahui aku akan nan gaib langik dan bumi, aratinyo barang yang gaib iyo barang pado kaduonyo, dan mangatahui aku akan barang yang manyatokan kamu, aratinyo manzahirkan kamu daripado kato kamu, ataj'alu fiha ilaik, dan barang yang ado kamu baadonyo manyambunyikan kamu, aratinyo marasiokan kamu daripado kato kamu. Sakali-kali indak manjadikan oleh Allah akan nan labiah mulia atehnyo Adam daripado kami, dan indak pulo nan labiah tahu. Dan ingeklah dek engkau sakatiko bakato kami bagi malaikat, sujudlah kamu bagi Adam, akan saparono sujud tahiyat dengan tunduak. Mangko sujud mereka itu illa mangko indak namo sujud Ibilih. Baramulo iyonyo Ibilih baalah baramulo bapak jin. Ado iyonyo Ibilih baadonyo antaro malaikat. Anggan iyo Ibilih, aratinyo tatagah iyo Ibilih daripado sujud, dan takabua iyo Ibilih, aratinyo takabua iyonyo Ibilih, dan bakato iyonyo Ibilih, "Ana khairum minhu, aku labiah baik daripadonyo Adam." Dan ado iyo Ibilih baadonyo sabagian daripado urang kafir mereka itu pado ilmu Allah. Dan bakato kami, "Hai Adam, diamlah engkau, engkau nan diam takkid bagi damir yang mustatir, karano bahwa nan diataukan urang atehnyo damir akan wa zaujuka, dan istri engkau, aratinyo Hawa dengan mat." Dan ado oleh kajadiannyo Hawa baadonyo daripado tulang rusuaknyo Adam yang kiri akan sarugo. Makan dan makanlah duo urang engkau daripadonyo sarugo akan saparono makan. Yang balapang-lapang aratinyo baluweh-luweh, indak janih salangan padonyo mamakan, sakiro-kiro mandaki doh angkau. Dan janganlah maampiri doh angkau akan ini sajar, dengan mamakan daripadonyo sajar. Dan baramulo iyonyo sajar, baalah baramulo gandum atau kurma atau lain kaduonyo. Kok iyo mangko ado doh angkau, aratinyo mangko jadi doh angkau baa adonyo sabagian daripado urang aniayo mereka itu, aratinyo urang durako mereka itu, mangko telah manggalicikkan akan kaduonyo oleh setan, aratinyo Ibilih. Aratinyo bana mamparagikan Ibilih akan kaduonyo. Dan pado suatu kiraat, fa azallahuma, na'ahuma, ka jadi maknanyo daripado sarugo, aratinyo sarugo dengan bahwa bakato iyonyo tu Ibilih bagi kaduonyo, "Hal ado ko manunjuakkan aku akan doh angkau ateh sajar khuldi?" Dan telah basumpah iyo Ibilih akan kaduonyo dengan Allah, a bunyi sumpahnyo Ibilih, bahwa sasungguahnyo Ibilih bagi kaduonyo, baalah sungguahnyo sungguah sabagian daripado urang manasihati mereka itu. Mangko mamakan kaduonyo daripadonyo sajar. Mangko mangaluarkan iyo Allah akan kaduonyo daripado barang yang ado kaduonyo, baa adonyo padonyo barang daripado nikmat-nikmat. Dan bakato kami, ya, kato kami, "Turunlah kamu," aratinyo kapado bumi, aratinyo doh angkau yang turun dengan barang yang telah malengkapi doh angkau atehnyo barang, dan nyatolah daripado anak cucu doh angkau. Baramulo satangah kamu, aratinyo satangah anak cucu bagi nan satangah, baalah baramulo bamusuah-musuahan. Nyatolah daripado aniayo satangah kamu akan nan satangah. Dan bagi kamu padonyo bumi, ana baginyo tampek tatap, aratinyo tampek tatap, dan kasanangan, aratinyo barang yang ka basanang-sanang kamu dengannyo, barang daripado tumbuah-tumbuahannyo bumi, hinggo kutiko, aratinyo wakatu sampai aja kamu. Mangko manamui oleh Adam daripado Tuhannyo Adam akan kalimat-kalimat, aratinyo mailhamkan iyo Allah akan iyo Adam akan iyo kalimat. Dan pado suatu kiraat dengan nasab Adama dan rapak kalimatun, aratinyo datang iyonyo tu Adam akan iyo Allah. Dan baramulo iyonyo kalimat, baalah baramulo, "Rabbana zalamna anfusana," al-ayah. Mangko badoa iyo Adam dengan iyo kalimat, mangko manarimo tobat iyo Allah atehnyo Adam, aratinyo manarimo iyo Allah akan tobatnyo Adam. Bahwa sasungguahnyo Allah, baalah sungguahnyo baramulo iyonyo Allah, baalah baramulo Maha Panarimo tobat ateh hambonyo Allah, lagi panyayang dengan mereka itu. Bakato kami, "Turunlah kamu daripado sarugo," aratinyo daripado sarugo hal kaadaan sakalian. Maulang-ulang iyonyo Allah akan iyo, "Qulnahbitu," karano bahwa nak diataukan urang atehnyo, "Qulnahbitu," akan fa imma. Padonyo fa imma, padonyo idgham nun in syartiyah, pado ma zaidah. Mangko ado kalonyo datang akan kamu daripado Aku oleh patunjuak, aratinyo kitab dan rasul. Mangko baramulo urang yang maikuik urang ka patunjuak Aku, mangko baiman jo urang dengan Aku, dan baramal jo urang dengan mantaati Aku, baalah urang. Mangko indak janih takuik ateh mereka itu, dan indak mereka itu, baa indaknyo ka rusuah mereka itu pado akhirat, dengan bahwa masuak mereka itu akan sarugo. Dan baramulo urang-urang yang kafir mereka itu, dan manutuhkan mereka itu dengan ayat-ayat Kami, aratinyo kitab-kitab Kami, baalah baramulo, baramulo mereka ini, baalah baramulo sahabat narako, baramulo mereka itu padonyo narako, baalah baramulo urang kaka mereka itu, aratinyo urang diam mereka itu pado salamo-lamonyo. Indak punah mereka itu, dan indak pulo ka kalua mereka itu. Hai Bani Israil, aratinyo anak cucu Yakub. Ingeklah dek kamu akan nikmat Aku, allati yang telah mambari nikmat Aku ateh kamu, aratinyo ateh bapak-bapak kamu, daripado malapehkan daripado Firaun dan mamalah lauik, dan manawangkan awan, dan lain damikian, dengan bahwa mansyukuri kamu akan iyo nikmat dengan mantaati Aku. Dan sampurnokanlah dek kamu dengan janjian Aku, allazi, yang telah manjanjikan Aku akan iyo allazi kapado kamu daripado bariman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok alah disampurnokan, manyampurnokan pulo Aku dengan janjian kamu, allazi, yang telah manjanjikan Aku kapado kamu, nyatolah daripado pahalo atehnyo allazi dengan masuak sarugo. Dan akan Aku anakannyo, mangko takuiklah kamu, aratinyo takuiklah kamu pado maninggakan manyampurnokan dengan dio demikian indak salain Aku. Pado maninggakan manyampurnokan dengan dio janji, indak salain Aku. Dan barimanlah kamu dengan barang yang telah manurunkan Aku daripado Al-Quran, dan mambanarkan bagi barang basarato kamu daripado Taurat, dengan sacocoknyo Taurat baginyo Al-Quran pado tauhid dan nubuah. Dan janganlah ado kamu bajangan adonyo awal urang kafir dengan dio Al-Quran, nyatolah daripado ahli kitab. Karano bahwa sasungguahnyo balakang kamu, malah sungguahnyo maikuik iyo nan balakang bagi kamu, mangko baramulo doso mereka itu bamulo ateh kamu. Dan janganlah mambali kamu, aratinyo manutuik manuka kamu dengan ayat Aku, allati pado kitab kamu daripado sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan arago nan saketek, aratinyo ganti yang saketek daripado dunia. Aratinyo, janganlah manyambunyikan kamu akan iyonyo tu ayat, karano takuik lupuik barang yang maambiak kamu akan iyo barang daripado ka bawah kamu. Dan akan Aku anakannyo, mangko takuiklah kamu akan Aku, aratinyo takuiklah kamu akan Aku, pado demikian indak salain Aku. Dan janganlah mampacampuaduakkan kamu, aratinyo mampacampuakan kamu akan nan hak, allazi yang telah diturunkan di urang akan iyo allazi ateh kamu dengan nan batil, allazi yang maado-adokan kamu akan iyo allazi. Dan janganlah manyambunyikan kamu akan hak, aratinyo sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baramulo kamu, balah baramulo mangatahui kamu bahwa sasungguahnyo nan hak, balah sasungguahnyo hak, bahwa sasungguahnyo sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balah sasungguahnyo hak. Dan dirikanlah dek kamu akan solat, dan datangkanlah dek kamu akan zakat, dan rukuaklah kamu basarato urang rukuak mereka itu, aratinyo sumbayanglah kamu basarato urang sumbayang mereka itu, sia nan iyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.